Magandang morning, oras Eastern Samar. Oy, shoutout na natin mga viewer nga diri nag-i-skip. Oh, kumusta ka mo? Mga pahingaga yung matanan. Ang mga nagbe-birthday na, happy birthday ha iyo. Ngan. May daliwat nagpapatron niya na. Happy fiesta nga to ha. Barangay Naga hana oras Eastern Samar, baga bisperas man niya na. Oo. Anay, pasyada anay kita didi. Di damo na nagkakaabot ng mga buti tikang didi ha panalogon. Di baga damo man ato na kupras. Diliwat may da nagkakapi. Oh. Di daman kupras, damo na nagkaabot. Nay pasidahon natin nga diyan ang mga karanon kung ano natin mapapalit nga diyan natin makikita. Kita ko nanay natin. Di mayada guwapo. Nakaon ng bibingka. Di mayada di bibingka sa Lokara, sa Lokara native dili kasi ini didi ha oras. Kaya kung may ada na hini dito sa ibang lugar, didi itong pagtikang ha oras. So, nga na din naman liwat hirait. Di naman liwat na tupumuron nga battery size. Ala daw pulgadahon naton kung pipira ka pulgada. Usa, duha, tulo, upat ay lima. Kontento ka hini kay lima ka pulgada ng battery size. So natin na hirama mapalit na kunuhan na tsukumoron didiha pantalan. Anay maka din naman liwat kita na waffle ni Pagay. Kita naton adin waffle ni Pagay. Nalili ato man inihiya pero adin crunchy ko no adin may datubud. Di ano pala ng oras naton? Aga pa. Pero adi damo na mga tao di diha pantalan. Nga na di baga malihaw man anoan kuan, malihaw na didian na tubig ha. Dagat ba? Dagat o salog? Di diretso kita nga diha na Pilahan Footbridge. Di na traffic kita didihan na Pilahan Footbridge. Samo na ni Tsora ha Pilahan. Pagka terminal ako kita hinidin hinaagi ano. Good morning. Diyan buti ang mga karga naman mga kuan hollow block. Di may da kita nakita nga aga-aga di na ha merkado di Isbi Carlo Batika. Oy, good morning. Pasya daw natin nga dihan mga utanon. Oy, di rin man utanon na di kundi mga prutas. Di may ada mangga, may ada Indian mango, may daliwat pakwan. Nga na dinan mga paborito nga utanon, madalunot malaway-laway dian
okra. May daliwat dito mga baliko nga tarong. Di naman liwat may sitaw. Best friend dinihan may da mga rayuma. Di may ada naman. Ano ini mustasa ano? Mustasa paborito ko yun. Sahog hin sardinas. Marasa itong sardinas yung ginisa. Di baga dagko man ta nga mga pakwan. Diliwat may ata di mangga. Din mangga, may ata watermelon. Ngan nga di kulang pa hadto na isda. Kulang pa nagkakaabot nga isda. Adin nakitahan na palitan ng mga condiments. Adin naman liwatan mga gwapo nga mga taga manok ini. Adi pag may daliwat nagbo-birthday didi kay nakapula. Nga nato naman liwat ang para burunggan nga jeepney. Di liwat mag-iha mag-upgrade na itong hera ngadtohan modern jeepney or minibus. Damo man yan na didiyan natin mapapalit merkado. Adi mayada pinya mayada kung ano-ano. Sitaw. Ano pa ba? Diretso lang nakikita nga dihan na unahan. Kita natin mapapalit nga di ano. Aga-aga. Ato na parang panahan light. Di baga na ato bang manherahan sidlitan adlaw ko no nagpayong na. Nga na di na maliwat ato na mga biyahero adto mga nagtitindahin na nagbabagsakin na gulay nga diha merkadohan oras. Good morning. Good morning. Adi mga nagbabagsakin na gulay-gulay. Ang damo na ining nga nabagsak na diha na gulay habong duhan oras nga na di naman na jeep nga biyahe burunggan. Good morning atin mga gwapo ngayon mahusay nga nagkakape dihara merkado. Baga mamingaw pa nga dyan era pwesto. Nga na di bagay ano ba ini mabalik pa ini pa Manila or naabot pala. Ayun na stranded daw sila sa Matnog. Mapakain ka mo. Ayun, nakaabot gihap kay matron kami hakadian. Niyan. Aniyo sang kay liwat mapasyada nga Hanaga. Kay bisperas nga Hanaga. Anay diretso anay kita nga dihan na Pantalan, balik kita kanina Pantalan ano. Uy mo si ate. Ate nagkakape. Ay gwapo. Safe ito ka naka-helmet. Pero may ano. Ate ano dako ang taob? Dako ang tubig Pantalan.
Ngan damo liwat ang kopras, damo liwat ang kwarta. Nga na sering padiri mag-iha magpapatron man ko noon kadian. Oh, damo an igarala. Kay damo na nira mga damo na nira kopras. Oh. Ngan shoutout naton mga nagkikita natin video nga diri na skip. Damo nga salamat nga na maupay nga gatikang diha oras Eastern Samar. Good morning Philippines.